Mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuling pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Diyos maray na odto sa Indogabos, mga tugang ngunyan aldaw nin Biyernes, Hunyo 5, 2026, sinian Bareta alas 12. Kami po sa indong mga tagapagbareta. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Ako man po si Bert Nunez. Headlines kan darakulang mga bareta sa lado lokal, Albay PNP pinahimutikan ang impormasyon na may basbas ni PD ang iligal na topada sa Legazpi City. Miyembros konsumidores sa Daraga naging biktima kan pagbalo nin extortion scam. Aleco pinag-iimbestigaran na ang personang nasa likod kaini. Dike sa Bariw Kamalig, problema imbis na ginhawa ang dara sa mga paraoma. Capnet project kan LGU Legazpi posibleng mapuunan na mga salog lalagan ni net tangani masusog ang volume kan basurang nakakaapektar sa syudad. Sa lado nasyonal, DTI nagpaluwas nin price guide para sa mga school supplies ngunya na school year 2026-2027. House Prosecution Panel daima sumitil ng reply sa answer ni VP Sara Duterte sa Senate Impeachment Court. Liderato ni Acting Senate President Sherwin Gatchalian mimidbidon kan House Prosecution Panel. Sandigan Bayan Justice na bigla sa kadakol na helang ni dating DPWH Secretary Manuel Bonoan. Sa ibang nasyon, St. Petersburg tinamaan kan drones kan Ukraine sa pagbukas kan Russia's Davos o Economic Forum. Sa lado kan Karawato Sports, Gilas Women's pinamarangkal ang world number 11 na Italy sa FIBA 3x3 Women's World Cup. Mga tugang iyan po ang headlines ngunyan sa detalyes kan mga bareta. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Pinahimutikan kan Albay Police Provincial Office o Albay PNP ang nagkakalat na impormasyon manungod sa pigsasabing pagkakaigwan nin illegal na sugal partikular na ang sabong o topada sa barangay Dita, syudad nin Legazpi. Sa pahayag na ipinaluwas kan Hepatura, sinabi ni Provincial Director Police Colonel Noel Donato Nunez na inot na siyang nagtaon nin malinaw asin mahigpit na direktiba sa gabos na Chief of Police sa bilog na probinsya nin Albay, tangani mapakusog ang kampanya asin operasyon laban sa gabos na klase nin illegal na sugal sa saindang mga nasasakupan. Sa nasabing aligasyon asin resulta kan investigasyon, nakapagpaluwas naman ang mga opisyales kan imbweltong barangay nin paglilinaw asin idinuon na daing nangyayaring tupada sa lugar. Katakod kaini pinag-ingganyaran kan opisyal ang publiko na maging katabang kan kapulisan sa pagmantenir kan katanusan sa paagi nin tulos na pag-report sa anuman na impormasyon sa mga pinagtutubudang illegal na aktibidad tangani tulos nindang maimbestigaran asin maaksyonan. Pinagpatanidan kan Albay Electric Cooperative Inc. o Aleco ang publiko manungod sa pinagigibong extortion o panuloko kan mga individual na nagpapamidbid na personahes kan kooperatiba. Sa opisyal na pahayag na ipinaluwas kan Aleco, pinag-unambitan na nakaresibi sindanin formal na reklamo hali sa sarong miyembros konsumidores manungod sa sarong insidente sa Daraga Albay na may mga individual na nagpapamidbid bilang empleyado kan kooperatiba. Pinag-unambitan kan mga ini na sinda ang mga Aleco verifiers na nagbalo na maghagad nin kwarta bilang salida sa saindang serbisyo asin tangani maitago ang pinagsasabing mga bayolasyon sa koneksyon. Ang mga ini ang nagrarani sa mga residential consumers asin pinag-aakusaran ang mga biktima nin bako autorisadong kilowatt-hour meter modifications kaya nagahagad nin kwarta kasabay kaing o kan pagpapatakot nin malala na mga penalidad o electric service disconnection. Pinagtawan linawan kan Aleco na daisindang posisyon sa kooperatiba o titulong verifier o authorized verifier sa saindang organizational framework. Pinagkumpirmar man kaini na dahil sindang anuman na record nin employment o aktibong mga personnel engagement sa ilaram kan in-report na pangaran kan persona. Mantang pinagsusurat man ang baretang ini, pinagduon pa kan Aleco na dahil sindanin anuman na outsourced disconnector asin solomenteng mga empleyado sa naninda ang autorisadong magkondusir nin disconnection activities, mantang daing mga field personnel disconnection
inspection o inspection teams ang pinagtutugutan na magkolektar nin bayad. Presente man na pinag-iimbestigaran kan kooperatiba ang na-identifikar na persona. Tangani mapugulan pa ang mga masunod na mabibiktima kan iligal na aktibidad. Dakulang problema ang naging resulta kan bagong konstruhir na dike sa Purok 4 Sitio Babaan Bariw Kamalig Albay matapos na dain na matanuman ang 20 sagod 30 hektaryang umahan. Apat na cropping seasons na ang nakakalihis. Sana ko ang impormasyon kan DCGB News sa mga paraoma sa lugar. Sinabing ang dike, halangkaw asin halaba alagad kan pinagigibo pa sa naini, hinarali kan kontraktor ang trinsera o mga butong na pinagulang kan mga paraoma tangani dai makalaog sa kabasan ang tubig na hali sa salog kun kaya nagkabaraha ini. Mientras tanto kan matapos na ang dike, dakulang kaulangan asin problema ang dinara dahilan ta pinaglalaoman na isusugpon ini sa dating dike na nasa lugar alagad dai pa ini nagigibo kun kaya may espasyo sa pagultanan kan duwang proyekto. Digdiman nakakalaog ang tubig kun magbaha kun kaya nadadanyaran man sa giraray ang ekta-ektaryang umahan sa lugar na nakakaapekto sa kabuhayan kan mga paraoma. Ipighahagad man sa kontraktor na halion ang mga nakakaulang asin kausa kun nata nagkakatarahuban ang kabasan alagad maski na pinuunan na ang request kan mga paraoma sarong ekipahe sana ang gamit kan kontraktor kun sain pinaglalaoman na mahahaloy pang lalo ang pagpakaray kan sa indang umahan. Posibleng mapuunan na sa mga masunod na aldaw ang ChopNet project kan Legazpi City matapos na mapirmahan ang Memorandum of Agreement sa pag-ultanan kan lokal na gobyerno kan Legazpi City, Department of Education, DZGB Radyo asin iba pang ahensya o ang Eco Saves o Savers Program. Sigon kay Legazpi City Mayor Hisham Ismail, mabugtak nin ChopNet sa mga salog kan Barangay Orosite, Barangay Bitano 19, 18 asin 15. Tangani masusog kung si isay na barangay ang pinakadakul na basurang naiaambag na nakakaabot sa Albay Gulf. Dagdag pa ni Ismail na ang mga nasabing barangay ang inisyalmente pamansanang o pagkukondusiran kan 3 milyones pesos na fondong proyekto hali sa 20% o 20% na development fund kan Legazpi City. Iimbestigaran kan lokal na gobyerno kan daraga ang nakaabot na impormasyon manungod sa pigsasabing irregularidad sa pag-operar kan Kagsawa Cockpit Arena sa Barangay Anislag, Daraga Albay. Sa entrevista kan DCGB News, sinabi ni Daraga Councilor Attorney Ian Makasinag, sinabi kay ining may nagpaabot sa iya na aligadong oral daw ang pabulang sa nasabing bulangan asin nagkukondusir nin online sabong na maikukonsiderar na illegal o pagbalgar sa prangkisa kay ini. Dagdag pa ni Makasinag, pinag-imbentaran niyaman ang mga pamayo kan mga magkakanigong mga departamento kan munisipalidad kay bahan na ang Daraga PNP asin ang nagmamanihar kan Cockpit Arena para sa sarong paghururon may katakod sa investigasyon kan mga aligasyon sa Hunyo 20 ngunya na taon. Alagad, pinagpupuunan na ang pagbabalik sa 5-day work week sa nagkaperang opisina kan gobyerno sa probinsya nin Albay ngunya na semana, day muna ini ipigpapautob sa syudad kan Tabaco. Sigon sa entrevista kan DZGB News kay Tabaco City Public Information Officer asin Executive Secretary Kirby Bragais, pupuunan ninda ang 5-day work week sa Hunyo 16 ngunya na taon. Pinagunambitan kan opisyal na pinag-isog ninda ang schedule kaini. Tangani day malibong sa pagkwentada kan mga sweldo kan mga empleyado na nagpuon ngunya na semana sa schedule kan 4-day work week. 340,000 pesos kantidad nin illegal na droga ang nakumpiskar kan mga autoridad sa rank number 7 drug personality sa Rehiyon Bicol sa ginibong operasyon kan nakaaging aldaw sa Barangay Triangulo, Naga City. Sigun sa Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Bicol, pinagmidbid kan mga autoridad ang suspect na si alias Dave, residente kan nasabing barangay. Nadiskubre digdi ang pinagkakarkulong 50 grams nin pinagtutubudang shabu sarong sachet nin illegal na droga na ginamit sa pagpabakal sarong tunay na 1,000 pesos asin 1 Android mobile phone. Sa presenteng nasa kustudiya kan mga otoridad ang suspect kung sain hahampangon kaini ang kasong pagbalgar kan Section 5 Article 2 kan Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002.
Sa giraray na mabisita sa Department of Public Works and Highways Secretary o DPWH Secretary Vince Dizon sa Naga City sa Hunyo 20, tangan ihilingon ang mga pangenot na isyu na kinakahampang kan lokal na gobyerno sa mga infrastruktura sa syudad. Sigon kay Naga City Mayor Leni Robredo, kaibahan sa mga tututukan ang pagpakaray kan mga raot na mga tinampo sa sentro kan syudad. Ipinagduon man ni Robredo na kaya ining ipagibo kan LGU alagad akulaan kinakaipuan na pondo dahilan kan hiwas kan danyos kung kaya mas maray na may mako ang tabang hali sa gobyerno nasyonal. Ipigubusol man kan syudad ang kahagadan na maibalik ang biyahe kan tren hali sa Manila pasiring sa Naga City sa paagi kan pakikipagkoordinar sa Department of Transportation. Abangan pa ni bang mga barata sa pagbabalik kan barata alas 12. Tuhod, siko, baywang, aray! Paglaging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Alam nyo bang may Liverade Pro? Liverade pero Pro, silimarin na, multivitamins pa. Ang Liverade Pro ay hepatic protector. With proper diet and exercise, it may help maintain liver health. What's more, ang Liverade Pro ay maaari ding makatulong sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Remember, Liverade Pro. Liver up na tayo. Liverade Pro. Mabibili ang Liverade Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is a generic name of Liverade Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liverade Pro. May silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liverade Pro. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na! Ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Bakunang
angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. DZGB News Minded. Balik po kita sa Bareta alas 12 para sa detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal asin iba pa. Nagluwas ang Department of Trade and Industry o DTI nin bagong gabay sa pamimili ng school supplies para sa school year 2026-2027 para tabangan ang mga parabakal na makumparar nin presyo mantang naghahanda sa pagbukas kan klase. Sigun sa DTI, kamawatan kan price guide na magtaunin giya sa mga perming pigbabakal na gamit sa eskwela arog kan notebooks, papel, lapis, ballpen, krayola, pampunas o eraser, pantahar asin ruler. Base sa advisory kan ahensya, ang mga minasunod, iyo ang presyo na dapat sundan. Notebooks, 80 leaves, 13 to 52 pesos, spiral notebooks 14 to 49 pesos, yarn notebooks 14 to 47 pesos, grade pad paper 13 to 37 pesos sa kada pack o pad. Intermediate pad paper 22 to 69.75 pesos kada pad, pencils 12 sa 18 kada saro, 15 sa 24 per pack. Ballpens, 3 sa 21 pesos kada saro, 18 sa 27 per pack. Crayons o crayola o crayons, 12 sa 114 kada kahon depende sa color. Erasers, 8 sa 20 pesos kada saro. Sharpeners, 16 pesos hanggang 69 pesos. Rulers, 8 sa 32 pesos. Sigun sa DTI, ang giya ipinaluwas para matabangan ang publiko na makapili nin abot kaya o baratong school supplies mantang pigsisiguro paman giraray ang kalidad asin tamang label kan mga produkto. Ang liderato ni Acting Senate President Sherwin Gatchalian ang mimidbidon kan prosecution panel para sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Sigun kay House Lead Prosecutor asin Batangas Representative Jervil Luistro, napigmidbid na kan Kamara de Representantes ang liderato ni Gatchalian kan Miyerkules. Idinagdag pa niya na maging ang Malacanang, rekonosido naman ang bagong liderato kan Senado. Sigun kay Luistro, wala pang formal na komunikasyon ang bagong tukaw sa na liderato sa House Prosecution Panel katakod kan gigibuhon na impeachment trial. Naglalaom man si Luistro na sagkod kasuhapon, medyo nagpapadagos pa ang komosyon sa Senado na makabwelta na sa regular course of business operations ang halangkaw na sangakan Kongreso. Tangani mapag-adala na maninda ang tamang pagpuon kan impeachment trial. Ipinahayag ni Senador Sherwin Gatchalian na siya ang mangingenot sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte bilang acting Senate President. Sigun kay Gatchalian, nakapalaman sa mga regulasyon kan Senado na ang Senate President o Senate Press Pro Tempore ang nag-aako sa trabaho kan acting Senate President kung bakante ang posisyon, kaya siya man ang mamamayo sa impeachment court. Kan hapoton kung magkakaigwanin panibagong oath-taking para sa mga senador kapag sa giraray nag-convene ang impeachment court, sinabi niyang kaipuhan pa niyang konsultahon ang clerk of court may kinaaraman sa mga tamang proseso. Ipinaliwanag man ni Gatchalian na maski wala pang formal na nailihir na Senate President sa ngunyan, pwede niyang gampanan ang mga trabaho kan posisyon para masiguro na dai maaatraso ang mga administratibong aktibidad sa Senado mantang pighahalat ang formal na eleksyon para sa liderato kan Senado.
Daima sumitir ni reply ang House Prosecution Panel sa answer na isinumitir ni Vice President Sara Duterte sa Senate Impeachment Court. Sigun kay House Lead Prosecutor asin Batangas Representative Jervil Luistro na nagsumitir na o masumitir na sana ang panel nin manifestation para ipaliwanag kung nata da isinda masumitir nin reply. Kan Hunyo 1 nagsumitir si Duterte nin answer sa isinumitir na Articles of Impeachment kan Kamara de Representantes. Enot ang sinabi ni House Prosecutor asin Bicol Saro Party List Representative Terry Riton na ang pigsumitir na answer ni Duterte. Then nagsisimbag sa mga nakapalaman sa alegasyon sa impeachment case asin rehash sana kan pigsumitir ka ini sa House Committee on Justice ayo ang nagkondukta nin pagdangog sa impeachment complaints. Napangala si Sandigan Bayan 2nd Division Chairperson asin Presiding Justice Geraldine Ekong kan mabasa ang listahan kan mga helang ni dating DPWH Secretary Manuel Bunoan. Bakit ang dami? Iyo iniyan hapot ni Ekong sa arraignment nin kasong graft ni na Senador Jinggoy Estrada asin Bunoan kasuudma. Naaraman kan Sandigan Bayan ang kamugtakan kan salud ni Bunoan kan basahon ni Ekong sa korte ang mga helang na nakalista sa impormasyon na itinao kan pulisya. Kay bahan digdian acute coronary syndrome, chronic kidney disease, prostate cancer, diabetes, pangungulog nin taludtod, carcinoma asin heart failure. Ipinaisiman kan abogado ni Bunoan sa korte na sa ngunyan nagsasairarom ang dating sekretary sa sarong angiogram procedure. Dahil nakaatindir si Bunoan sa pagbasa kan demanda dahil sa nakakonfine siya sa sarong pribadong ospital. Nakaatubang ang dating sekretary sa mga kasong plunder asin graft, katakod kan pigsasabing anomalya sa mga flood control projects. Ipinahayag kan Philippine National Police o PNP na dai pwedeng ibalyo asin ikulong si Senator Jinggoy Estrada sa PNP Custodial Center sa Camp Crame, Quezon City. Sigon kay PNP Chief General Jose Melencio Nartates Jr. na bako nang magkakanigo ang nasabing pasilidad para sa pagdetenir nin high-profile na personalidad arog ni Estrada. Sigon kay Nartates, sinugo na niya ang sa indang legal service na magprepara nin kasimbagan asin paliwanag sa Sandigan Bayan manungod sa nasabing bagay. Nagpasalamat man siya kay Estrada sa trust and confidence kay ni. Alagad bako ng ideal para sa siring niyang high-profile personality. Kanakaaging aldaw, hinagad kan kampo ni Estrada sa Sandigan Bayan 5th Division na ibalyo siya hali sa New Quezon City Jail sa Payatas pasiring sa PNP Custodial Center. Barata sa ibang nasyon, tinamaan kan drones kan Ukraine an oil complex as in military base sa St. Petersburg mantang nagtitiripon ang mga ministro as in mga opisyal para sa flagship economic forum sa second city kan Russia. Sigun kay Ukrainian President Volodymyr Zelensky na fair retaliation ang nasabing pag-atake sa ginibong pambobomba kan Russia sa Ukraine na nagpatakot nin marhay mantang nakarecover na ang sa iyang nasyon sa drone as in missile attacks kan Russia na guminadan nin 23 katawo. Napag-araman na 20,000 na katawo gikan sa 113 mga nasyon ang nag-aatindir sa 3-day annual St. Petersburg International Economic Forum and SPIEF na inapod na Russia's Davos ang nagpuon kan Martes o Miyerkules. Nangako man si Kremlin spokesman Dmitry Peskov na makondukta nin systemic o sistematikong pagbalos sa pag-atake kan Ukraine sa syudad. Ang nasabing pag-atake sa St. Petersburg nagrehistro nin danyos sa nagkapirang infrastructure facilities sigun kay Governor Alexander Beglov. May mga nalugadan pero dainin nagadan sigun pa sa gobernador. Sa lado kan Karawato Sports, naging historiko ang panggana kan Gilas Pilipinas Women sa FIBA 3x3 Women's World Cup. Ini matapos tindang pamarangkalon ang world number 11 na Italy sa score na 17-13 sa kawat na ginibo sa Warsaw, Poland. Nanganod sa panggana kan Gilas Women si Camille Clarin na nagrehistro nin 8 puntos, 2 rebounds. Mantang igwang 4 na puntos asin 2 rebounds si April Bernardo. Natapos na sa inang kampanya na igwang saronggana asin tulong daog kung sa ina sa pang-apat na pwesto sinda sa Pool C kan torneo. Naimbento kan mga siyentipiko ang mga Emotional Artificial Intelligence o AI assistants na mas maray pa sa mga voice assistants na Siri, Alexa asin Google. Ang bagong AI assistant na ini kayang makabasa kan emosyon din sarong tawo gamit ang tono kan boses.
facial expressions, pati naman ang choice of words. Kaya kaya kaining mamatean ang stress sa boses asin makapag-suwestyon nin relaxation exercises. Sa presente, pinagagamit na ini kan man iba-ibang mga negosyo sa kinaban para sa empathetic customer support. Istoryang naiiba. Sarong trahedya ang kinakahampang sa presente kan sarong babae sa China matapos siyang kasuhan kan korte na magbayad nin multa sa iligal na doktor na nagraot kan sa iyang pandok. Kan Hunyo 2020 nagsairarom si Wang sa sarong double eyelid surgery sa Meishi Cosmetic Surgery Clinic asin nagbayad nin 12,000 yuan sa nagpamidbid na surgeon na si Meng. Naging palpak ang operasyon kung sa na-eksperyensyahan ni Wang ang matinding kulog, malanit na tuklap o talukap kan mata asin danyos sa tear ducts. Apisar kan pagpapabulong sa ibang doktor, permanenteng nadanyaran ang sa iyang mga mata na naging dahilan tangani daina niya maipikit ang mga mata maski nagkakaturog asin nagdara sa iyang unin depresyon pati na matinding o insomnia. Pinagdeklarar ang sa iyang namatayan bilang sarong level 9 disability. Kan madiskubre kan mga autoridad na daing lisensya si Meng asin illegal ang clinic na sa iyang pinagtatrabahuhan, kinasuhan niya si Wang. Tangani maibitaran ang pagkakakulong, nakipag-areglo si Meng sa una magbayad ng 850,000 yuan sa kondisyon na buburaon ni Wang ang gabos na post kaini sa social media asin dain na mataram sa media manungod sa kaso. Kung magbalgar si Wang, kay puwan niyang maibalik ang 400,000 yuan kay Meng bilang padusa. Alagad matapos ang pirmahan, nag-create si Meng nin mga video sa internet tangani ipaghiras na manggagancho ang pamilya ni Wang. Dahilan kaini napirita na magpaluwas sin video si Wang tangani maportohiran ang sa iyang sadiri asin lindigon ang sa indang pangaran. Tulos ining ginamit ni Meng tangani ihabla si Wang sa pagbalgar kan sa indang kontrata. Sa naging desisyon kan korte, pinaboran kaini ang doktor asin sinugo na magbayad si Wang nin 400,000 yuan. Munyan aldaw Hunyo 5 taon 1899 ginadan si General Antonio Luna sa Kabanatuan Nueva Ecija sa tahaw kan digmaang Pilipino-Amerikano. Day ini ginibo kan mga sundalong Amerikano kundi mga kapwa niya Pilipino na nakaibahan sa mga soldados ni Presidente Emilio Aguinaldo. Si Luna, midbid bilang maray alagad istriktong pamayo kan revolusyonaryo, ang naging sentro kan tensyon daylan kan kung siyang maigpit na pagpapautob nin disiplina asin pagkortar sa katiwalian asin kaluyahan kan gobyernong revolusyonaryo. Bago naging general si Antonio Luna, ang sarong parmasyutiko asin siyentipikong nag-adal sa Pilipinas asin Espanya. Kan magpuon ang gyera laban sa Estados Unidos, siya ang nangenot sa pagpakaray kan depensa kan Republika kan Pilipinas asin nagbusol nin mas organisadong estratehiyang militar laban sa mga Amerikano. Dahilan kay ni, dakol siyang naging kaiwal sa laog kan hukbo. Kaibahan ang Kawit Batalyon, dati na siyang nanyang pinagdusahan dahil sa pagbalgar kan direktiba. Kan Hunyo 5 taon 1899 nagpasiring si Luna sa headquarters sa Kabanatuan matapos makaresibin ng telegrama halik kay Aguinaldo, alagad imbis na paghururon sinabat siya nin karibukan na nag-uli sa pag-atake. Pinagtataga asin pinagbabadil si Luna kan mga soldados kan Kawit Batalyon sagkod siya ang magadan. Nagadan man ang sa iyang aide na si Colonel Francisco Roman mantang pinagbabalo na tabangan siya. Sagkod sa presente, mantinidong kontrobersyal kung si Isay talaga ang nagsugo sa pagadan kay Luna, alagad dakol na historiador ang nagtutubod na may kinaraman ang haralangkaw na opisyal kan gobyerno. Mga tugang iyan na po ang kabilugan kan sa tuyang alas 12 mga bareta tinipon asin kinalap sa DCGB News Base. Sa pangaran kan mga nagsurat kan bareta na pinamamayuhan kan sa tuyang News Manager and News Director Sir Mar de la Cruz, kay ba si Miss Nicole Ann Gloriani, Miss sa satuya pong social media writers, Miss Jenny Macho Balyaran, Miss Shara Milleron asin Mr. Jimos Barrios. Sa lado technical kay banta po si Sir June Napolis asin si Mr. Jerome Nico Martinez sa tuyang IT. Sa ngaran po kan bilog na tropa kan Megaforce Patrol asin sa pangaran kan mga nag-aantabay sa DCGB News Facebook page, DCGB YouTube channel, DCGB Live app asin sa 729 kHz sa dial kan sa indong mga radyo. Kami po ang sa indong mga naging tagapagbareta. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Ako man po si Bert Nunez. Sabangan po ang masunod na programa is Karamusa with Miss Angel Mostasa. Always number 1. Always DCGB. Always at your service. Bareta alas 12 with Bert.
and Nicole. Salamat po. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga ang sarupang edisyon kan DCGB Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Huwag tayo